lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ha ka 30 tarik uni u Naisan ki khon ka Raij Jowai hapoh i yakhmat u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, da pyndep ki yei pynkyntang ya ka duwan u Blai Ryngkaw wa em ha madan Ryngkaw Tpep Pale Jowai. Dang step ka dorbar niam wa kynthup ya ki wasan, u lyngdoh, ka lyngdoh, u pator wa ki waheh wasian, da poi ki ha yung lyngdoh hei wa da em i nguh i dem chwa wow mih dei kjat cha madan Ryngkaw. Mynda poi ha duwan u Blai Ryngkaw da em i nguh i dem wei suit i chur na u Dolloi. Hadien wa pyndep u Dolloi ya ka dorbar niam, ya i nguh i dem, da bud won sa i nguh i dem na ki yung ki phra kur phra kmai, ki kur yoh ksing, yoh meiñ, yoh pliang, yoh nar, kiwa hap hei kyrdan phra kur, na ka pateng Iyang, Bula, Tonkha wa Buikha. Neite sa ki sai khrong, sai tri, ki chong kynthap kynbiang, wa ki chong bri chong khyndaw. I e nguh ha duwan Blai Ryngkaw da sdang i naduh kamwa 7 waje i step, wei da pyndep haduh 7:15 i janmiet. Hei wa da pyndep yei e nguh da ki spah tylli ki kmai yung wa ki yung blai napoh ka Raij Jowai. U Dolloi ka Elaka Jowai da khana u wa da pynkyntang ya ka duwan u Blai Ryngkaw hajrong ka yurim wow pyndep ya ka pastieh ryngkaw yow eh ka main ka kun ki khon ka raij. Da khana u wa ki Dolloi ha wa chah jied ki hap ki wow pyndep yei e nguh ya ka Blai Myntdu, wei hadien kamwa 10 snem toh u pyndep ya ka pastieh ryngkaw. Choh choh da khana u wym ye u ong katwan snem wa da pep ka pastieh ryngkaw, neibhah bun ki Dolloi ki wym em u ye wow pyndep ya ka. U Dolloi da khana u leh wa man iwa sñiawkmen wow ye u pyndep ya ka pastieh ryngkaw, neibhah u hikai ko kammon u tip ya ka ratap yong ki kur, neibhah wa lai ki chirup wa ki kam niam wa ki kam synchar. Ne ka sngi kawa pynkyntang ya ka duwan yong u Blai Ryngkaw. Kawa ka jingpynkyntang ya ini thaw i bhaw iwa man thaw sah thaw chong yong u Blai Ryngkaw. Halor ka nongrim kawa da em i ka jingpynkhreh neibynta wa pyndep i ya ka pastieh ryngkaw. Tæ chwa u pyndep i tæ emkam u pynkhuid u pynkyntang ya. Hajooh i por leh man i ka jinge nguh e dem yong ki phra kur phra kmai, ki sai krong sai tri, ki chong kynthap chong kynbiang, wa ki chong bri chong khyndaw, kiwa em hapoh ka raij ka chnong yong u Ryngkaw. Ka wow e bor e mynsiem ya ki kñi rangbah yong ki kur, ya ki kñi yong ki yung blai, ki kmai yung, ya ki khon ki riot, ki paid ki phlang, wow yoh ki u eh ka main ka kun ka pharang ka phali. Kamjooh leh jingman kongsan toh ne ka sngi man ka jingngoh blai kyrpang i neibynta ki nongkit nongbah yong ka chnong ka thaw. Ki leh yong man ki kiwa eh ka bok ka nasib, wa eh ka main ka kun, ka chynrang, hei thied hei pyrkhat, yow ye wanrah yei suk yei bha. Tæ ka jingpyndep niam i ka sngi man ka neibynta iwa i ya ka jingpynnap blai, wow eh ka main ka kun, wow chynrang i thied i pyrkhat, wow kit wow bah naduh ka kam yung kam sem, kam raij kam chnong, haduh ka kam elaka. Wei wa kyrpang neibynta wow pynkhreh i ya ka pastieh ryngkaw, wa nga ka u Dolloi wa rap pateng, katkam tip toh naduh kata ka pateng yong tæ u Dolloi bud kama. Naduh kata ka pateng em yoh pyndep. Ymtoh wa em maya niam ki. Hynrei kata toh ka jingpyndep wa lai srin ya ka jingleh niam. Kiwa ki Dolloi wa jop ha pyndep ki ya ka e nguh ya ka Syiem Myntdu. Hadien wa ki khon yong ka raij ka chnong ka dep e nguh ka neibynta yong o. Tang hap yang ki kata ka por wa hadien 10 snem yow yoh leh tæ. Wei chwa poi ka 11, 12 snem yow pyndep ya ka pastieh Ryngkaw. Tæ ka jingkyrman kyrpang ne ka sngi toh ka sngi yong jingsdang yong katæ ka jingpynkhreh cha ka Pyrthih Ryngkaw hapoh ka Raij Jowai ka yong i. Katæ toh ka jingmang kyrpang yong ka jingpyndep niam ne ka sngi. Ya ka la ka mo snem ni ong wa pep Pyrthih Ryngkaw. Ai bha hadien yong Dolloi Botkma. Poi u tæ u Dolloi Kat Rymbai. Hadien u Dolloi Kat Rymbai, poi u Dolloi Ram Lato. Hadien u Ram Lato, em pon ki, em ki Dolloi ki man acting ki Dolloi la ai tæ por. Tæ neng ki Dolloi waroh. Em ki ki pynlai beit, toh wa Pyrthih Ryngkaw, em ye u leh, dem lai chwa ki niam na phrang na phrang. Kam ong ka nyngkong, toh ka, chisien toh kyntang chwa ya ka, ya u Blai Ryngkaw. Ya ngooh i dem yong ki khon ki riat yong u Blai Ryngkaw ni ka sngi. Yow pon ya ki srin yong ka jingpyndep niam, toh i ngooh ya ka Syiem Tru Dawpdalloi. Yow pon ya ka jingpyndep ya katæ ka Pyrthih Ryngkaw. Tæ ka Pyrthih Ryngkaw toh ka burom yong ka chnong ka thaw ka raij ka muluk. Tæ u Blai Ryngkaw i kyrkhu kyrdoh katni roi kani ka chnong katni roi ka thaw. Wa toh wa em hi ki nongda ki nongker ki nongru nongri nonglum. Tæ u Blai Ryngkaw man u Blai wa ha khlieh na ki nongpeit nongsli yong ka raij ka chnong. Wa e leh ya katæ ka bor wa ye ki u synchar chnong, synchar thaw, synchar raij, synchar hima. Ne wa ye ki wa ya leh ya dat lada em i wan ki nongchon. Kani kiwa tia kiwa tun. Kiwa i kam ki bru kiwa rap pateng. Ngai ba i khlem ka bor yong u Blai Ryngkaw, lane ka bor yong ki Blai. Em nam ye u leh i wan wan, wa wi leh pyrchah i ya ka jingeh. Kiwa ye wan kata ya ka kam synchar kam khadar. Lane kam pynlai yung pynlai sem, kam pynlai kur pynlai jait. Tæ toh ka jingmyntoi yong ka Pyrthih Blai Ryngkaw. Toh, ha jingtoh ka jak, ha jingtoh wa ka Pyrthih Blai Ryngkaw. Man leh chibynta ka jingsñiaw kmen, ka jingsñiaw ngooh wa pyndep ya kani Pyrthih Ryngkaw. Tip i ya ki kur kiwa sdang ya kani ka chnong Jowai. Tip i ya ki kur yong Ñiaw Wasa ki wan pynkmai. Tip i ya kitæ ki phra kur phra kmai. Tip i leh ya ki kur kiwa wan katkam ka ratap yong ki kur. Tæ ka Pyrthih Ryngkaw toh hikai ki i, wow tip i ya ka jingsdang yong ka longkur longjait, wow tip i ya ka ratap rabiang hapyrdi ki kur ki jait. Kawa yalai lang chirup wa ka kam synchar khadar, wa ka kam niam kam rukom. Neibhah khlem ki kur kiwa sdang, ym yoh em ne. Khlem em i jingpyndep yong i ne, ym em ka jingpynskhem ya kitæ ki tre kiwa em bha em bynta wow sdang manda poi yong ka Pyrthih Blai Ryngkaw. Ka kitæ ki ktien yong nga u Dolloi wa e khublei kitbok kitrwiang ya waroh kiwa wan cha kani ka e ngooh duwan. Kamwa da pynkyntang ya ka duwan Blai Ryngkaw. Yow u Blai Ryngkaw e bor e mynsiem ya ki kñi, yow khreh ya ki tiar. Ym slem de ki sngi ki bnai, lane ki bnai ki tayaw. Wow yoh i ya pait ya ka Pyrthih Ryngkaw ha ki snem kiwa wan. Kiwa kyrmen skhem i, u Blai Ryngkaw i, wa wai lad wai luti. Yow kamwa thrang wa angnud. Wa pynkhai im biang ya ka Pyrthih Ryngkaw, kawa da slem, wa da bun pateng Dolloi. Wa ym em lait luti ki pyndep. Wa yoh ha kani ka pateng. Wa nga ka u Dolloi lada kwah leh, lada ki kur ki tre, ki kur kiwa toh bynta, u kit u bah, lane u pynbiang pyntoh ya kani ka niam, nga u Dolloi, ym ye u leh, i ye leh, khlem em ka jingkrehlang, wa kiwa em bha, em bynta, lane em hok, neibynta wa pyndep ya ka Pyrthih Ryngkaw. Khublei chibun, chi hajar.